Hey Bergþóra. Hey. Tú hevur sett ein fyrispurning fram til Rósu um lutaíbúðir. Kanst tú greiða frá, hvat ið hann snýr seg um? Ja, tað kann eg. Altso, hetta við lutaíbúðalógini, hon hevur verið ávegis í 10 ár, ella hvat tað er, og tað er nakað, sum nokk allir tinglimir ógvuliga fegin vilja hava eisini, at tað koma fleiri lutaíbúðir, ella at tað verður møguleiki at gera lutaíbúðir í Føroyum, tí sum er, er tað jú bara møguleiki fyri, antin tú eigur sethús ella tú fert til leigu. So vit hava ikki ein nóg dynamiskan bústaðarmarknað, kann man siga. Tað, sum so hendi, tað var, at lutaíbúðalógin, hon kom niðan í tingið í vár. Og tað snýr seg faktiskt um tvær lógir, kann man siga. Ein vanlig lutaíbúðalóg og ein, sum snýr seg um lutaíbúðir til fólk við serligum tørvi. Og tað er nokk tað, sum er, kann man siga, allarmest átrokandi. Men tíverri var tað so, at har var so nógv, sum var so mikið ógreitt, og sum gjørdi, at vit høvdu øgiliga nógvar spurningar í trivnaðarnevndini, og tí bleiv samtykt, at vit vrakaðu uppskotið beint her og nú, og so skuldi tingið kallast saman aftur áðrenn ólavsøku, soleiðis at uppskotið bleiv endaliga samtykt í summar. Men tað vita vit so, tingið bleiv ikki kallað saman í summarsteðginum, tíverri, og tí er uppskotið framvegis ikki borið fram aftur, og tí er framvegis eingin lutaíbúðarlóg sett í gildi. Orsøkin til, at eg so eri enn meira ótolin nú, tað er, at eg havi fingið at vita um ein persón í Suðurstreymi, ein eldri persón, sum ætlar at lata húsini hjá sær til ein deilig úthús, nei, ein deilig hús við urtagarði og øllum. Hon ætlar at lata tey til sjálvstøðugar íbúðir til sálarsjúk fólk. Og hetta skal vera til fólk, sum eru liðug við viðgerð á sjúkrahúsi, døgnviðgerð á sjúkrahúsi. Og tey hava kannað allastaðni, hvussu eru reglurnar í dag í mun til íbúðargrunnin og húsalandsgrunnin, hvør kann taka sær av hesum her? Og tað er ikki gjørligt hjá hesum fólkunum at finna út av, hvussu man ger, um man vil lata húsini hjá sær til slíkt endamál í dag. Og tað er slett ikki nøktandi, haldi eg, á nakran hátt, og tí havi eg so valt at seta landsstýriskvinnuni henda fyrispurning.